أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб жиб Суратул Лукъман 17-абилеб аяталда абулеб рагӀи абулеб буго Лукъманул ХӀакимас: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك, ила абун. Я дир васила, абулеб буго, дуца дуда Аллагьас тӀадкъараб какги байила, дуца лъикӀалдалъун амруги гьабейила, квешалдасан нагьюги гьабейила. Цинги гьеб лъикӀалдалъун амру гьабулаго, квешалдаса нагью гьабулаго, гьеб сабаблъун дуде бачӀараб балагь бугониги, зарал бугониги, къварилъи бугониги, гьелда сабруги гьабейила абулеб буго. إن ذلك من عزم الأمور. Гьеле гьеб лъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдаса нагью гьаби, гьеб бугила абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас кӀвар бугел цинги чӀахӀиял умурадасан, ишадасан. Ай, нилъеда ТӀадегӀанав Аллагьас бичӀчӀинабула буго, диналъул вацал, кигӀан нилъеца кӀвар кьезе кколебали лъикӀалдалъун амру гьабиялдеги, квешалдаса нагью гьабиялдеги. ГӀалимзабаца абулеб буго, диналъул вацал, лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдаса нагью гьаби ва гьединго цо чиясе лъикӀлъи малъи ва гьединго гьелде гъорлъе ккола, мисалалъе босун, дида цо жо лъала гьечӀони, диде малъи. Гьеле гьединаб жоялъе кумек гьабийила, гьеб бугила тӀадаб жо, жиб тезе цониги чиясул гӀузру гьечӀеб. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, тӀадаб жойила абун, фарзу гӀайнлъун нилъеда тӀад гьабулеб буго, цо чи мекъе ккола вугонани, дидаги лъала букӀаго, гъов мекъе кквей, гъов витӀун ккезаве, гьеб жо нилъеда тӀадалъун гьабулеб буго цинги шаргӀалъ. Щай, диналъул вацал, щайгурелъул, муъминзабийила абулеб буго, гьел ругила цо къаркъала гӀадал чагӀи. Ва гьединго ругила гьел цо бараб рукъалда релълъун. Мисалалъ босун, нилъеца ункъабго рахъалъе фундамент щай тӀолеб, щайгурелъул тӀечӀеб рахъ цинги танкун гуртӀизе. Гьединго, диналъул вацал, нилъги бусурбаби нилъеего рукӀине ккола, цинги гьеле гьеб къаркъалалда релълъун, бараб рукъалда релълъун. Гьанчейила абулеб буго гӀалимзабаца, диналъул вацал, гьедилан, диналъул вацал, бусурбаби гьедилан ругонани, ай цо къаркъала гӀадинги ругонани, цинги гьедин нилъеца нилъерго цоцазул ургъелги гьабулеб бугонани, гьедин Аллагьасул амруялда нахъ нилъ рилълъунел ругонанила абулеб буго гӀалимзабаца, нилъеда гьоркьоб пасалъиги загьирлъиларила, цинги Аллагьасго нагью гьабураб мункараб, Аллагьасе бокьулареб жоги Аллагьас загьир гьабиларила. ولعم الخير وكثرت البركة ила абулеб буго. Гьеле гьел амру гьабулел чагӀазда гьоркьор гӀемераб лъикӀлъиги баракатги гӀамлъилила. Гьанчи нилъер букӀунеб жо буго, диналъул вацал, основномго, жакъасеб гӀелила абула нилъеца цо батӀиялго чагӀи ругила абулеб буго. Гьале гӀалимзабаца нилъее хъвалеб буго, гъоле гъоб лъикӀалдалъун амру гьаби букӀа, гъоб квешалдаса нагью гьаби букӀа, ялъуни цо чиясе лъикӀлъи малъи букӀа. ولا نشأ الشباب في مجتمع صالح كله خير وبركة ила абун. Гьедин Аллагьасул амруялда нахърилълъун нилъеца гьеб тӀубалеб букӀарабанани, нилъеда хадуб бачӀунеб гӀел, нилъер хадуб букӀунеб поколение, гьел ракӀарилаанила, гьел данделъилаанила, лъикӀлъиялдаги баракаталдаги гъоркьила абун. Жакъа цинги нилъецаго абулеб рагӀаби, нилъер лъималдаса баракат ун бугила, нилъер жакъа гӀолохъабазда гьоркьоб баракатго гьечӀила, адабго гьечӀила аби, гьеб, диналъул вацал, нилъго гъоркье лъугьараб мехалъ, жакъа чӀахӀияца бихьизабулеб пример гъоза гъоркь, гъодинаб примералдалъун лъей, гъоле гъо примералъ рачунеб жо буго, диналъул вацал, гъо баракат букӀунгутӀиялдеги ва гьединго цогидаб адаб букӀунгутӀиялдеги. Жакъа нилъ чӀахӀиял чагӀийила абун, диналъул вацал, саламатал гӀолохъаби рукӀуна, цояв какун, цоясдаса гъибат гьабун, амма гьагъаб данделъиялдаги, гьагъаб бицунеб цоцадаса гъибат гьабулеб бакӀалдаги, рукӀуна лъималха, рукӀуна жедедаса гьитӀинал лъимал. Гьединал чагӀазда бичӀчӀине ккола, диналъул вацал, жедецаго малъулебги примерха. Гьелдаса нилъ цӀунизе ккола. Бицунеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас ЮшагӀ ибн Нун, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасде вахӀю гьабунила: «Жинца дила дур къавмалъул 40 000 лъикӀав чиги гьалаг гьавизе вугила, 60 000 квешав чиги гьалаг гьавизе вугила». Дов ЮшагӀица абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, гьал квешазул къисмат дилаха, гьедин бичӀчӀанила хеб, гьез абулел квешлъиялъ, гьел дудехун гӀасилъиялъ гьел гьалагари, гьал лъикӀал чагӀи щиб сабаблъун дила гьалаг гьарулел?» абун. Гьезул причина гьикъараб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «لأنهم لم يغضبوا لغضبي». Жиндие гӀоло гьезул ццин бахъунароанила. Ай, жакъа цо чияс цинги халкъалда гьоркьоб фитнаги гьабулеб бугонани, жакъа цо чияс нилъ мункаралде, ай, Аллагьас нилъ гьабугейила абураб жоялдеги нилъ рачунар ругонани, нилъеца гъов чиясде, ле, гьеб жо гьукъарабги буго, гьеб жо шаргӀалда бегьизеги гьабун гьечӀо. Аллагьас абулаги буго гьединаб гьабулел чагӀаде цӀунун чӀайила абун, нилъеца гьедин амру гьабула гьечӀонани, гьеле гьеб жо ккола, диналъул вацал, Аллагьасе гӀоло ццин бахъунгутӀи. Гьеле гьеб ЮшагӀ ибн Нун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесие хитӀаб гьабиялдалъун бичӀчӀуна, диналъул вацал, жакъа нилъго лъикӀал рукӀараб гӀолареблъиха. Жакъа нилъеца нилъго лъикӀал ругонани, цогидазда лъикӀлъи бичӀчӀуна гьечӀонани, гъозда гъоб лъикӀалде рекъон хьвадизе лъалареб бугонани, нилъеца малъизе ккола гъозда. Щайгурелъул нилъеца цебе бицухъе, гъоб жо буго тӀадаб, цониги чиясе жиб тезе гӀузруги гьечӀеб. Амма, диналъул вацал, чи вукӀуна батӀи-батӀияв, ТӀадегӀанав Аллагьасго тӀабигӀаталъ вижарав, цояв вукӀуна хъачӀав, цояв вукӀуна цинги хӀеренав. Амма гьев жив-жив чияс гьабизе кколеб цинги насихӀат букӀа, гьеб лъикӀалдехун амру гьаби букӀа, гьеб ккола жиндаго рекъон гьабизе. Щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб Суратул Бакъаралда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», – ила абун. ТӀадегӀанав Аллагьас напсалда тӀад къаларила, гьеб напсалда кӀолареб жо гуронани, гьелда хӀал кӀолареб жо гурони Аллагьас баччизабуларила. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеца гьабулеб лъикӀалдалъун амру гьаби букӀа, ялъуни квешалдаса гъов чи рикӀкӀадав вукӀа, нилъеца гъоб ккола нилъедаго рекъон гьабизе. Гъолъул магӀна щиб, диналъул вацал? Нилъедаго рекъон чиясда бажарулеб гьечӀонани лъикӀалдалъун амру гьабизе. Гъоб лъикӀаб гьабулайилаги абун гьаман квешалде цӀалеб нухги букӀуна, гъоле гъодинаб жоялдаса рикӀкӀалъизе ккола. Жакъа мисалалъе босун, жинца абунила абула, мисалалъе босун, цоялдила, цоясаса нахъаса гаргадулеб мехалъ или сигарет цӀалеб мехалъила, жинца гӀемераб жо абунила гъосде. Цинги мун дила жужахӀалъув унила гьедилан, гьеле гьеб буго, диналъул вацал, как раз таги чияс жиндаго хӀал кӀолареб куцалдаса тӀадегӀанаби гъобха. Щай, диналъул вацал, щайгурелъул, нилъее, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас малъулеб буго, жинцагоги абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасе цо чагӀи какараб мехалъ, аварагасе цо чиясул, цо гӀадамазул, гъозул нукъсанлъи рехсараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «ما بال أقوام يفعلون كذا», – ила абун. Гьал къавмалъего щибила абунха, цинги жедеца пуланаб жо гьабулеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, я гьав ГӀалил, ялъуни гьав ГӀумарил, ялъуни гьав МухӀаммадил пасалъийила абичӀо, гьасиего щибила абичӀо. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, накираб хӀалалда, цинги именно чи определить гьавун абичӀо, аварагас гӀаммаб хӀалалда абуна, гьав чагӀазул гьадинаб пишаялъул нахъегӀанлъи щибила абун. Гьелдаса нилъееги буго, диналъул вацал, пример, жакъа нилъеца лъикӀалдалъун амру гьаби букӀа, квешалдаса нагьи гьаби букӀа, ялъуни цо чиясе замечание гьаби букӀа, цинги жамагӀаталда гьоркьоб нилъер гъоб гӀадатлъун милълъунги гӀадилан цӀар рехсечӀого нилъеца гъоб абизе ккола, пуланав чийила абун. Нилъее гӀалимзабаца малъулеб буго, диналъул вацал, насихӀат гьабулев чиясе рекъарал жалха. НасихӀат гьабулев чиясе рекъарабгила абулеб буго: «ألا يفضح الآخرين», цогидал жинца къватӀир чӀвангуртӀизе. فإذا شاهد من أخيه سهوا أو خطأ فعليه أن يكلمه بنية التصحيح لا بنية التجريح. Мисалалъе босун, дида цо диналъул вацасухъан мекъаб гъалатӀ бугониги, ялъуни цо мекъаб нухде лъугьуна гъов вихьаниги, дица гъосие насихӀат гьабизе кинаб нияталда кколеб? Гъов витӀизавиялъул нияталда, гъосда ругъунлъиялъул нияталда гуро. Жакъа мисалалъе босун, дица пуланаб къокъаялда гьоркьов бицин гуро гъоб, диналъул вацал, гъол дила цоги бакӀалъе ун вугила, гъосила гьадинаб жо гьабун бугила. Гьеб гурила, диналъул вацал, гьеб буго чиясул действительно жиб гьедин къокъаялда гьоркьоб бицин рагӀараб мехалъ ругъунлъулеб жо. ويقصد النصح والإرشاد لا يقصد القدح والإفساد. Гьав чиясе насихӀат гьабулеб мехалъ, гьав чи витӀун ккезавулеб мехалъ, гьасул къасд букӀина гъов битӀараб нухде ккезавизе, ха, битӀараб нухде вачине. Цинги гъосда гьоркьобги бицун, цинги жамагӀатадаги, гӀадамадаги, диналъул вацаздаги гьоркьоб фасалъи тӀибитӀизабиялъул нияталда гъос гьабиларо. ويستحب أن يكون على انفراد. Суннатаб буго насихӀат гьабулев чи, гьединго лъикӀалдалъун амру гьабулев чи вукӀа, мисалалъе босун, ялъунани гӀаракъи гьекъолев чи вукӀа, гъосие отдельно гьабизеха, отдельно инеги ун, гъосие аскӀовеги ун абизе. وبكلمات أحلى من العسل, гьединго суннатаб буго гьоцӀоялдасаги гьуинал калимабаздалъун, рагӀабаздалъун гъов хисизавизе. وألين من الماء, лъедасаги цинги тамахал рагӀабаздалъун жидеца гъов чи хисизавизе. وبوجه متبسم, гьимулеб гьумералдалъунги гъов чи хисизавизе. Мисалалъе босун кин, диналъул вацал, я дир диналъул вацила абила, нилъеде, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абунила: «الدين النصيحة» бугила, дин бугила насихӀат. Ай, насихӀат гьаби кколила диналдасайила абун, цинги бицинила гъосие, цинги тамахго, цинги берцинго гьимизе гьумерги гьабун: «Я дир диналъул вац, дуца Аллагьас хӀарам гьабураб жоги гьабула буго, гьеб нилъее шаргӀалда дандаги кколаро», гьеле гьедин гьабизе суннатаб буго. Амма, диналъул вацал, нилъер ГӀумар ибн Хаттаб радияллагьу гӀангьуяс нилъеде малъун толеб буго кутакалда кӀудияб амру, щиб кколеб: «رحم الله امرأ أهدى إلي عيوبي», – ила абулеб буго. Аллагь гурхӀайгийила абулеб буго чиясда, жиндир гӀайибалде жив кантӀизавурав чиясда Аллагь гурхӀайгийила. Жакъа нилъер гӀанталда букӀуна, диналъул вацал, жакъа чиясул бугеб проблема. Жакъа мисалалъе босун, гӀемерисеб случай букӀуна гъоб чиясул какилъ, как, гъов чияс берцин игӀтидал, нилъеда лъала, «СубхӀаналлагь» абулеб къадаралъаги чи чӀечӀунани, гъосул как рикӀкӀунаро, гъоб ккола рукну. Суждаялда чӀей букӀа гъоб, цинги рукугӀалда чӀей букӀа гъоб. Амма гӀемерисел нужеда квеш ккезе абула гуро, чӀахӀиял чагӀазул букӀунеб жо буго гъобха. Цинги гъудилан жедедасаго гьитӀинавила абун гъозги толеб батила гъобха, амма жедеего цо гьитӀинаб исправление гьабураб мехалъ, кутакалда квеш кколеб буго гъозулха, нужеда гъоб квеш ккоге, диналъул вацал. Гъоб нуж къватӀир чӀвазариялъул мурадалдаги гуро гъоб абула. Гъоб буго, нилъго Аллагьасда цере чӀараб мехалъ нилъеца барал фариза какал рукӀа, цогидал гӀибадат букӀа, битӀараб гьабулелъул нилъ дов Аллагьасда цере чӀезеха. Гьедин, диналъул вацал, жакъа заманалда борцун, чиясе абунани, дур пуланав васас гьадинаб жо гьабунила, ялъунани школалда мисалалъе босун гӀемерисел мадрасалда букӀа учительзабаца гӀарз бахъараб мехалъ дур вас гьадинавгила абун, жакъа нилъеда лъала эбел-эмен кин кӀанцӀулел гъов чи вухизейила абун гъосие, лъимадуецин гуреб гъов жалоца гьарула учительзабаздасан. Жакъа гьаман нилъ рохизе кколеб жо буго, нилъерго гӀуюбал, нилъерго гӀайиб гӀунгутӀи нилъеде бицараб мехалъ, действительно гъос бицухъе дир гъоб бугонани, жакъа дица пуланаб къабихӀаб жо гьабулаб бугонани, дун вохизе ккараб жо буго гъоб, дица гъосие баркалла кьезе ккараб жо буго гъоб. Амма, диналъул вацал, нилъеца насихӀат гьабулеб мехалъ, чи кантӀизавулеб мехалъ, хъачӀлъи гъорлъа бахъизе ккола. Гьелъиеги бицараб жо буго, цо вагӀза гьабулев имамха, цо имамас цо пуланав будунасе кутакалда цинги гъусул, гъусда гӀайиб чӀван гьабулеб буго гъусие насихӀатха. Дуца гьадинаб жо щай гьабулебила абун, гъусда кутакалда унтулеб хӀалалда гьабун буго. Анчи, диналъул вацал, нуж кутакалда гӀенеккиялъулха нилъееги пример лъун бугеб жо, Гьанчи дов пуланав, дов как ахӀулев, дов муаззинас абулеб буго дов имамасдеха: «Гьаввин гӀалайка, дуца дурго нафс гьадубе биччазабейилаха, гьедин грубить гьабугейила, гьедин хъачӀлъугейила. Мун дурго нафсалда гурхӀайила. Факъад багӀасаллагьу ман гьува хайрун минка иля ман гьува шаррун минни». ТӀадегӀанав Аллагьас дудаса лъикӀав витӀун вугила дидаса квешасдейила абулеб буго дов чияс, дов имамасде. Ай, гӀалайгьиссалату вассалам, дов аварагги витӀанила живгӀан 100 нухалъ квешаде, жиндие гӀемер заралги гьабурав, жиндир цинги хъизаналъул агьлу гӀагарлъи жиндиги тӀад чӀарав, амма Аллагьасул дин жинца рехун течӀев, гьеле гьев дудаса лъикӀав аварагасеги гьедин чанго квешав чи данде чӀанила, квешлъи загьир гьабунила. «Ва амарагьу ан ятакаллама биллин». Аллагьас досде амру гьабунила, гьедилан дуде хъачӀго кӀалъаниги, мун гъовгун тамахго кӀалъайила абун. Амма жакъа къоясеб къоялда борцун, диналъул вацал, жакъа тамахго кӀалъарав чи ккола загӀипавгийила, расги бажаруларевгийила, гьедин ккоге, диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьеб Аллагьас жиб амру гьабейилан абун, гьелда нахърилълъине ва гьединго нилъехъан букӀаялъуни, нилъеца малъулеб букӀа квешаб гьабугейила абун, гьеб тӀоцебе нилъго гьелда хадуб нахърилълъине ва нилъеца абураб къабул гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.